Selamlar dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Skyrim'in 93. bölümüyle karşınızdayım. 15 kişiye saldırdım. Vurdum vurdum yılmadım. Vurdum vurdum yılmadım. Yumruk yedim caymadım. Tek başıma savaştım. Hepsini yerden topladım. Burada arada bir tane daha vardı da onu unuttum. Aha, görüntüye bak. Merhaba. Ne yapıyorduk? En son ne yapıyorduk? Şu Hermaeus Mora ile tanıştık. Infinius muydu? Onka mı? Oncum Infernius muydu? Infinitius muydu? Öyle bir kitap okuduk. Üzerimizdeki ağırlığımız idare eder, yani biraz daha gezebiliriz. Şimdi görevlerimize bir bakalım öncelikle. Bize bir şey geldiydi, mektup. Mektup kimden geldiydi ya? Hemen yanında kadim tomarı oku. Mektuba bakmış mıydık biz? Çok eski bölümlerden mi hatırlıyorum yoksa? Ha, Quintus Navalie'de. Ha, buna gittik, sırça. Tamam. Tamam, sırçaya gittik. Evet, burada hiçbir şey görmedik. Niye? Çünkü burada bir olay yok. Gerçekten görme yetimiz kayboluyor mu ya? Mesela şu anda okudum. Okuyunca görme yetim gitmiş midir? Ya şimdi arzın soluğuna çıkıp evet, hani şeyi oku, kadim tomarı oku görevimiz var ama yani ben ondan öncesinde sanki başka maceralara mı atılsak? Alduin ve Skyrim'in akıbeti, iki peş peşe birbirini takip eden görev. Ha, şuna gidelim. Bunu orada bulacağız. Solstime'a gidebiliriz. Veyahut işte burada yine kalıp downguardlarla takılabiliriz. Downguardları açalım bir. Burayı bulmuştuk, o bug'a girdi. Tamam. Yeni mülkü de ziyaret ettim aslında ama ev yap diyor ya. Onu da bir fırsat bulup da yapamadım ya. Şu şeye bir bakmak istiyorum. Sareti çiftliğine. Ekstra bir görev çıkacak mı oradan? Saretiler neredeydi? O orada da. Ha, Sareti burada. Sareti çiftliği miydi? Bu arada. 30 tane Nönrut. Yanlış açtım. Skingrad'dan bir simyager olan Cinderil'den geri kalanlar kara menzilde. Kızıl'ın not arıyordu. Tamam. Devamı nerede? Topladık ya 30'da 30. Şöyle yapalım bir. Görev kendine gelsin. Heh. Avrusa Sareti'ye götür. Aynen, Sareti çiftliği. Doğru hatırlamışım da. Yalnız ben bir şey unuttum. Hemen geliyorum ya. Dondurayım şurada videoyu. Heh. Geldim. Geldim. Sareti neredesin ay balam? Buradasın mısın?
Sana çok efso bir şey göstereceğim kız. Öncelikle şu kuru gürültüleri bir... Şu gürültüleri bir çekelim. Heh. I'm still busy, but I can always make time to speak with you. We can Sağ ol always canım. use help picking crops if you need a few extra coins. I knew this day would eventually come. At least poor Sinderian died doing what he loved. His field research. I told the old perhaps someday I'll continue where he left off. It's the least I can do considering how much he did for me. You gathered quite a few of them, I see. I'll search through Sinderian's notes and find some more information about the Crimson Nirnroot and its properties. Thank you. You've done alchemy a great service by helping to complete Sinderian's work. I'd like to give you this tome. It's one of Sinderian's greatest works. I believe you've more than earned it. When I was very young, I was sent to Skingrad in Cyrodiil to study with him. He was a strange Altmer. Paid more attention to his research than his own well-being. He lived in the basement of an inn, for goodness sakes. Well, after I fled Morrowind during the eruption, I made my way here. Years later, Sinderian simply showed up at our doorstep asking to stay. He stayed with us for decades. Became an uncle of sorts to Adori. One day he simply ran out to me in the field, excited that he'd made some sort of a breakthrough, and he was going to head out on a... He never returned. From the journal you discovered, I'm sure you know the rest. Honest pay for honest work. Come visit again sometime. Tamam. Şimdi ne aldığımıza bir bakalım. Nirnroot mektubu. Kaç sayfa? Okuyalım hadi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Nirnroot neymiş? Bir tanıyalım bu bitkiyi. Nirnroot mektubu. Yazan Sinderian. Aşağıdaki yazı simya ustası Sinderian'ın 4. Çağ 2. yılının Nisan ayında bir simya sempozyumunda yapmış olduğu konuşmanın yazılı halidir. Bu Sinderian'ın aynı gruba önceki bir sempozyumda yaptığı konuşmanın düzenlenmiş versiyonudur. Konuşmasındaki orijinal üslubu korumak için elimizden gelenin en iyisini yaptık ama metnin açıklığa kavuşması ve bazı yumuşak G'li değil, bu bazı yanlış yazıyor bazen insanlar. Bazı yazınsal nedenlerden ötürü bazı yerlerde değişiklikler yapıldı. Sharmirin Raythorn, İmparatorluk Katibi. Bu sempozyumda öncelikle Nirnroot'u ile ilgili bazı şaşırtıcı gelişmelerden bahsetmek istiyorum. İlginç biçimde dayanıklı olan bu bitki belirli miktarda suyun olduğu hemen hemen her yerde yetişse de çok az rastlanılıyor ve soyu tükenme tehlikesiyle karşı karşıya. Yıllar süren geniş çaplı bir araştırma ve alan asistanımın durmak bilmeyen çabalarıyla çok sayıda Nirnroot'u örneğine sahip oldum. Meşhur imparatorluk bitki bilimcisi Shivius Regaliam'ın öne sürdüğü teorilere göre Nirnroot'u bir zamanlar hızla yayılan bir bitki türüydü ama bir takım büyük doğal afetler buna engel oldu. Pek çok alim 1. Çağ 668 yılında olduğu varsayılan bitki yaşamına büyük darbe vuran güneşin ölümü felaketini doğru kabul etmese de Shivius Nirnroot'u diyeceğim ben bundan sonra. Nirnroot'u normal yaşam döngüsünün bir yıl boyunca yetersiz güneş ışığı nedeniyle kesintiye uğradığını ileri sürüyor. Diğer bitki türleri farklı şartlara uyum sağlama eğiliminde olsalar da Nirnroot'un büyülü yapısı onu iklim değişimine karşı hassas bir hale getirdi. Bu teori doğru ya da yanlış artık önemli değil. Gerçek şu ki yıllar geçtikçe Nirnroot'u sayısı gitgide azalıyor. Ne ilginçtir ki Shivius notlarında Nirnroot'un etrafa parlak sarımsı ışık yayan bir ot olarak tanımlıyor. Ama tam tersine günümüzde Nirnroot'un mavi beyaz hafif bir parıltısı var. Diğer alimler tarafından yapılan bu araştırmalarda bu renk değişimini tam olarak açıklayamıyor. Ama ben şahsen Nirnroot'un yaklaşan felaketi hissedip hayatta kalmak için metabolizmasını değiştirdiğini düşünüyorum.
Nir notunun günümüzde yer altında güneş ışığının ulaşamadığı yerlerde yetişmesi benim bu teorimi destekleyen en önemli kanıtlardan biri. İşin ilginç yanı, Shivius'un notlarında Nir notunun yer altında yetişmesinden hiç bahsedilmiyor. Bu nasıl olabilir? Yeryüzünde yetişen bir bitkinin birden doğal ortamından tamamen farklı yeni bir yerde ortaya çıkması nasıl izah edilebilir? Sorunun cevabı, benim sevgili simya severlerim, ironik bir şekilde Shivius'un kendi notlarında gizli. Her ne kadar Nir notu üzerinde uzun bir süre çeşitli deneyler yapmış olsa da bitkinin yaşam döngüsünde çok önemli bir bölümü yetiştiği toprak türünü gözden kaçırmış. Shivius, Kızıldağ'ın volkanik patlamasının Nir notlarının ölmesinde payı olduğu varsayımında haklıydı ama ben büyük volkan patlaması sonucu ortaya çıkan kül bulutlarının gökyüzünü kaplayıp güneş ışığını engellemenin yanında başka sonuçlar da doğurduğunu düşünüyorum. Cyrodiil, verimli toprağı bu volkanik küllerle karıştığında Nir notunun şaşırtıcı bir şekilde başkalaşım geçirmesine neden oluyor. O eski karanlık zamanlardan geriye az miktarda volkanik kül kalsa da Vardenfeld'den gelen örneklerle bir deney yapmayı başardım. Nir notunu dikkatlice incelediğimde içlerinin ileri derece büyülü bir madde olan kül tuzu ile dolduğunu gördüm. Vardenfell yerlisi olan bir kara elf bundan yüzlerce yıl önce bitkileri kurutarak bölgede kıtlığa yol açan bir küf hastalığını kül tuzu kullanarak durdurmuş. Kül tozunun bu eşsiz özelliği Nir notunun büyülü yapısıyla bütünleşerek büyük bir değişime neden oluyor. Bir diğer deyişle bitki kendini iyileştiriyor. Sözün özü, Nir notu yok olmak üzereyken ölümüne neden olan gücü kendisini yenilemek için kullandı. Görünen o ki Nir notu diğer bitkilerin binlerce yıllık bir süreçte yapabildiği değişimi çok kısa bir süre içerisinde gerçekleştirmiş. Benim teorimi kabul edin ya da etmeyin. Bir şey çok kesin. Nir notu yok olmanın eşiğinde bulunuyor. İksir yapımında daha önce hiç görmediğim yeni bir takım özellikler barındırıyor. Çalışmalarda kullanmak üzere birkaç Nir notuna ihtiyacım var. Otların toplanması için bir miktar maddi kaynak ayırdım. Bu teklifimle ilgili ayrıntıları sempozyumun sonunda vereceğim. Nir notunun soyu tükenme tehlikesiyle karşı karşıya. Lütfen gerçekten çok geç olmadan teklifimi bir düşünün. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu böyleydi. Bir tane daha bir şey olması lazım. Sinderion bunlar değil. Burada mı Sinderion bilmem nesi? Da burada değil. İksir, Sinderion. Yok. Bu bir etki midir? Evet, tesadüfi. Simya becerini kullanırken çift iksir oluşturma ihtimalin %25 olur. Bak. Pasif güçlerimiz artıyor gittikçe. Kız sen ne koşturuyorsun? Gel evlenek. Gerçi bununla evlenmek istemiyorum da. Zaten o da benimle evlenmek istemiyorum. Tamam. Bunu da hallettik mi? Hallettik. Şimdi gidip şurada arzın solunda bunu okuduğumuz zaman sanki ardı arkası gelmeyen bir maratona girmiş olacağız diye hissediyorum. Heh. Ama ne olur? Miğfer yerine gidip veyahut imparatorluğa gidip imparatorluk lejyonuna veyahut fırtına pelerinlere, Stormcloak'lara katılırsak oradan biraz görev gelir. Ama o da ana görev devamı. Ha ne olabilir? Burada bizi test etmek için bir şey var ya. Diyor ki seni bir test edeceğim. Sen bir gel bağalım diyor ya. Belki onu yapar. Ondan sonrasını bırakırız. Gel kız. Üşümüşsündür. Ah. Oh, thank you. Divines bless your Ben evleniyorum. Seni kurtarayım bu hayattan. kind. Yes. Need some. Bak seni bu hayattan kurtarayım diyorum. Ama yok evlenmiyorsun. Yanlış yere geldik. Hocam. Hocam koşma. Koşma yorgun öleceğim. I'm as resourceful as I am discreet. Take care. May the gods watch over your battles, friend. Safe journeys, sword brother. Good thing you did for Nurelion.
retrieving that file. Herkese de hemen yayılıyor haber ya. Ne dedikodusu You're var. the lan. one cast those illusions. He's a true Evet o Lord. benim. He'll come around. Don't be so sure of that. We've intercepted couriers from Solitude. Hep aynı şeyi konuşup durmayın ya. Ulfric told us quite the story. If you made it through all that, you're likely worth something to me. Yeah, but first, tell me, why does a foreigner want to fight for Skyrim? Fair enough, but are you willing to die for your home? Evet. All right. But before I can put you to use, I need to know how much you can take. I have a little test for you. That's what I like to hear. So long as you can back up those words with steel. I'm sending you to Serpentstone Island. If you survive, you pass. It's where men have tested their metal for age. It's a strange rock formation built by the ancients. Something. You kill an ice wraith out there, and I'll have all the proof I need about you. Only the ones I'm not sure about. This will prove your abilities, but more important, we'll see about What that, would you won't have we? him Durun He's sizin not with muhabbeti us. bir... He's against us. do? He knows Lan that. diğer soruları da soracaktım. The Stormcloaks are finding Are you victory going to across the wait? land. Arkadaşlar ben You think I zaten need to send them? aklımda Stormcloak'lara katılmak vardı. Niye? Yani elflere boyun eğmeye mecbur kalmış olabilirler. Tamam. Hani daha güçlüler vesaire. Boyun eğmeye kalkmış olabilirler. Ama senin kültüründen olan bir inanç varsa o inancı reddetmeden o masadan kalkman gerekirdi. Hani onun haricinde yani dediğim gibi kapalı, yani daha doğrusu sizin ilk defa duyacağınız da ben her zaman şöyle düşünüyorum. Kapalı kapılar arkasında ne konuşulduğunu bilmediğim bir konuda tutup da devlet politikası veya işte hükümetlerin, partilerin, yani kim olursa olsun net sağlıklı bir yorum yapılamayacağı ve bunu defalarca da gördük ülkemizde. Misal medyaya bir şey sunulur, video. Herkes o videoya göre yorum yapar ama video kırpılmıştır, oynanmıştır. Hani bunu bundan yola çıkarak benim siyasi düşüncem falan gibi bir şeylerde çıkarım yapmaya çalışmayın. Benim siyasi düşüncemin hiçbir önemi yok. O benim ilgilendiren, işte benim yaşadıklarım veya yaşamadıklarımla alakalı kendimde oluşan şahsi fikirlerdir. Yani şöyle söyleyeyim en basitinden. Geçmişten, hani çocukluğum döneminden hatırladığım, mesela insanlar birbirleriyle hiç böyle siyasi düşüncelerini paylaşmazlardı. Böyle olunca da hani yani paylaşırlar ama mesela çok üzerinde durmazlar. Birbirlerine hakaret etmezler. Hani bir olay olduğunda hemen çıkıp birbirlerine sataşmazlar. Yani misal takım tutar gibi bir parti şeyi yoktu. Savunuculuğu. Tabii bu benim çevremde en azından, yani bundan farklı bir çevrede yetişmiş olanlar varsa onların farklı deneyimleri, tecrübeleri, yaşanmışlıkları olabilir. Demem o ki, uzun lafın kısası. Yani eğer demokrasi savunuluyorsa o zaman demokrasinin bütün gereklerine de saygı duyularak yaşamamız gerekiyor. Yani her görüşe saygı duyarak, vatan hainliği, alenen vatan hainliği, işte ne bileyim şeyler harici. İşte devlet malına zeval verme, peşkeş çekme vesaire, bu tarz şeyler harici, gözle gözlük veyahut bizzat delili olan, delili sağlıklı bir şekilde delili olan durumlar
varsa işte bu durumlar dışında hoşgörülü olmak, tahammül etmek ve mümkün mertebe bunları konuşarak, konuşmayarak insanların birbirinden soğumasına engel olmak. Çünkü hepimiz aynı gemideyiz. Ve hepimiz bu ülkenin iyiliğini, bu milletin iyiliğini isteriz. Yani ülkemizde mantıksız bir şekilde hani sen sağdasın, sen soldasın muhabbetler var. Bunu da göz önüne alarak şunu söylüyorum. Sen sağdasın, sen soldasın muhabbetine de normalde olmaması gereken bir muhabbet. Ama hadi var. Sağda da olsa, solda da olsa bir insan sadece yol tercih etmiş kendine. Sonuçta en nihai isteği ülkenin iyi olması, güçlü olması. İnsan sağda da dursa, solda da dursa bu ülkenin iyiliğini, iyi olmasını isteyecek çok az ülke olduğunu da bilir. Geçmişimizden bilir, tarihten bilir. Bilir yani. Şimdi hal böyle olunca şöyle bir çıkarımda bulunuyorum ben. Belki sehri kullanırsın, uzun menzilli, gerek yok. Ben şöyle bir çıkarımda bulunuyorum kendi adıma. Eninde sonunda bu ülke yani biraz serpilmeye, güçlenmeye başladığında bizim güçlenmemizi, serpilmemizi istemeyecek olanlar karşımızda olacaktır. Karşımızda olduğu zaman biz kimle kenetleneceğiz? Birbirimizle. Yani şöyle bir örnek vereyim. Yolda gidiyorsunuz. İşte bir hanımefendi elinde valizi işte merdivenlerden misal metrodan inmiş merdivenlerden çıkmaya çalışıyor. Valizi ağır, uğraşıyor, çabalıyor. Siz de görüyorsunuz ya şuna bir yardım edeyim diyorsunuz. Hiç ya şuna bir yardım edeyim derken ya bunun siyasi düşüncesi nedir, tuttuğu takım nedir gibi bir düşünceye kapılıyor musunuz? Bunu merak ediyor musunuz? Sanmıyorum. Dolayısıyla aynı şekilde bunu önemsememeye, görüşleri önemsememeye, görüşlerin aranızda bir set olmasına müsaade etmemeye devam etmelisiniz. Ama yani sosyal medyada şu anda insanları görüyorum, birbirlerine etmedikleri laf yok. Ya diyorum ki solcu birisin veya sağcı birisin. Yani cı birisin, bir şeycisin. Senden hariç düşünceye sahip hiç mi akraban, hiç mi sevdiğin arkadaşın yok? Onlara tahammül edebiliyorsun da hiç tanımadığın bir insana neden tahammül edemiyorsun? Yani o insanı hiç tanımıyorsun ki neler yaşamış, neler etmiş, hayatında ne olmuş, ne bitmiş, neden böyle düşünüyor, hiçbir şeyini bilmiyorsun. Ve günümüzde şöyle bir konuşmaya başla. Artık şunu fark edeceksiniz. Diyelim ki bir hakemsiniz. Bir konuda hakem oldunuz. O yoldan gidemezsin. Ha. Bir konuda hakem oldunuz. 2 tane arkadaşınız var. İkisini de kırmak istemiyorsunuz. Yani kırmak istemezsiniz zaten arkadaşınız da. Davranışınızda da adil olmaya çalışıyorsunuz. 2 arkadaşınız da aynı durumu, ikisi arasında yaşanan bir durumu kendi açılarından izah ettiler. Tartışıyorlar falan. Siz de bakıyorsunuz. Ya sen şu konuda haklısın, sen de bu konuda haklısın. Sen haklısın da sen de haklısın. Yani ikiniz de haklısınız aslında. Falan gibi cümleler kuruluyor. Şimdi eğer bir yerde 2 kişi de haklıysa buradaki sorun şudur. Artık elimizde kıstas, adalet anlamında kıstas olacak bir şey yok. Çünkü aynı konu üzerinde birisi haklı, birisi ikisi de haklı olamaz. Yani nasıl olamaz? Yani illa birisi diğerine göre haksızca bir şey yapmıştır. Bir sorun ortaya çıktıysa. Yani atıyorum ben geldim senin işte kulağını çektim. Sen karşılığında benim topuğuma sıktın. Şimdi
Ya o kulağımı çekmeseydi ben topuğuna sıkmazdım. İşte o da haklı, ben de haklıyım. Yani öyle olmuyor işte. Olmaması gerekiyor. Yani verdiğim örnek böyle çok sığ bir örnek olabilir ama özetle demek istediğim şu. Ya birbirimizi çok yıpratıyoruz. Aynı gemideyiz ve başka hani bir şeyler üretmek, bir şey üzerinde uğraşmak vesaire bunların yerine birbirimizle uğraşıyoruz. Tuttuğumuz takımla uğraşıyoruz, siyasi görüşümüzle, dini inancımızla veya inanmayışımızla. Yani tek derdimiz birbirimiz olmuşuz. Birbirimizin cebindekiyle yani arkadaşlar bir dışarıda yaşanacak bir hayat var. Bu hani ekranın başında sadece kafa dinleyin ya. Stres olmaya oturmayın diye burada keseyim artık çok uzattım. Çok sevmem aslında bu tarz şeyleri böyle platformlarda konuşmayı. Sonuçta 100 tane insan var. Her birine gidin iyilik yapın. Ama adil olun. Diyelim ki hepinize 100 kişi var. Hepinize iyilik yaptı biri. Ama bir gün sen işte çalışanısın onun diyelim. Herkes iyilik yaptığı müddetçe seviyor. Ama bir gün sana bir izin vermesin. Senin ihtiyacın olduğu bir gün izin vermesin. Ondan kötüsü yok. O yüzden önce bir kendimize çeki düzen vermemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Kötü yanlarımızı törpülemeliyiz. Damn the Jarls. They demand the moot. And damn the moot. We should risk letting those milk drinkers put Torik's woman on the throne? She'll hand Skyrim over to the elves on a silver plate. All the more reason then. The crown would legitimize your claim. A crown doesn't make a king. No, but this one. If it even exists. It exists, and it will be the symbol of the righteousness of our cause. Think about it. The jagged crown. It heralds back to a time before Jarls and Moots. Back to the time when the king was a king because his enemies fell before him, and his people rose because they loved him. Skyrim needs that king. You Adam will ne be gaz that veriyor king, be. Ulfric. You must be. You're certain you found it? When have I ever been false with you? Fine. I'll send some blooded here with you. Fancy a crawl through a moldering dungeon to see if you can't stir up Garmar's jagged crown. It will be there. You'll see. You're alive. I owe Ulfric a drink. I have to admit, I didn't think we'd be seeing you again. I misjudged you. You're definitely Stormcloak material. It's time we made this official. You ready to take the oath? You can stick a sword through an Imperial any day you want, but that doesn't make you a Stormcloak. We're not just fighting Imperials. We're fighting to restore Skyrim to her glory and give her the king she deserves. Before you're one of us, you must swear fealty to Jarl Ulfric Stormcloak, future High King of Skyrim. You must also pledge unswerving loyalty to your fellow Stormcloaks, to Skyrim, and to her people. You can stick a sword through it. Don't take too long. You ready to take the oath? Not at all. I wasn't sure your heart was in it, but you've proved. Now, if we're done being sentimental, it's time for you to take the... Don't take too long figuring it out. Might mistake your hesitation for... Don't take too long figuring it out. Might mistake your hesitation for Imperial sympathies. Come back when you're committed to the cause, or go join the Legion. They're taking anyone with a pulse these days. Ya şimdi katılmak istemememin sebebi var. Şu an için katılmak We should istemememin. take your march. It'll be an important... Ama niye olaylar oraya gelişmedi ben onu anlamadım.
Ben sanki hiçbirine katılmadan bir yere kadar olayları götürdüm. Hatta konseyi kurduyduk. O konseye niye gidemedim ben bir türlü onu anlamadım. Acaba fırtına pelerinlere katıldığımda mı açtık konseyi ya? Çünkü şöyle bir konsey toplanacak şeyde. High Hrothgar'da. Ben Alduin'le orada Kadim Tomar'ı okusam It's so good to see you again. Alduin'le belki kapışabilirim. Öyle olursa kötü olur. Çünkü ben onları sonraya saklıyorum. Ana hikayeyi bölmek istemiyorum. Bizim şey neredeydi? Şurada bir yerdeydi değil mi? Merhaba abi. Yani öyle ekran niye öyle ya? Bunlara bir bakayım Ezburn falan ne yapıyor? Belki bir görev bir şey çıkar. Aha. Yalım kalkanı. Yalım zırh eldiveni, yalım çizmesi. Bu yalımların en kötü şeyi kaskları ya. Şimdi anlayacaksınız nedenini. Ejder bela. Gürs teknikleri oku bakayım. Yaramadı. Ejder belayı da aldım. Bakın şimdi. Giyinelim. Kalkanı, miğferi, zırhı, eldiveni, zırhı, çizmesi. Abi şu kıyafete şu kask yakışıyor mu ya? Yani. Kask çok dandirik duruyor. Yani şu tepesi biraz böyle şöyle olmak yerine böyle dik gelip işte şöyle alçalıp falan böyle şekilli bir şey olsaymış karizma olacakmış da işte böyle. Bunların hiçbir buff'ı yok ama şu ejder belanın buff'ı olması lazım. Ejderhalara 40 puan fazladan hasar. Diğerlerine 10 puan şok. Ejder belanın görselini de göstereyim. Görüyorsunuz kılıcın etrafında tek kılıç bu. Üzerinde böyle animasyon olan. Bak yürüdükçe o şok dalgası dağılıyor görüyor musunuz? Tek bu kılıçta var bu özellik. Çok hoş duran bir kılıç. Yapısı da zannedersem abanoz olması lazım. Ama tabii ki de yani bunu ben şeyde yapsam şu seviyelere gelmiyordu zannedersem. Enchant geliştirme de yapsam enchant diyorum. Şimdilik böyle. Kalkanı da elimizden alalım. Buradan bizimkilere bir bakayım ne haber diyeyim. Burada değiller. Acaba arkadalar mı şeyde? Sahadalar mı acaba? Çünkü burada da yoklar. Ezburn falan şurada da yok. Muhtemelen arkada bahçede idman yapıyorlar. Adam topluyorlar falan. Bir bakalım oraya da. Evet buradalar. Bak giyinmişler. In the dream I was standing someplace high up, a tower or a mountain. It was always just before dawn. The whole world was in darkness. Then came the flash of light just on the horizon, within the clouds that mark the border between worlds. It could have been lightning, but there was no thunder.
In the dream, the sense of foreboding grew, but I could never wake up. Then it came again, this time more distinct, closer. Definitely not lightning. Now it was orange, brilliant orange, the color of hearth and dawn. And a sound, distinct and indistinct, not thunder, something else, something I should recognize, but in the dream I cannot place it. I want to leave my high place to seek shelter from what I don't yet know. In the manner of dreams I cannot escape. I'm forced to wait and watch. Then, finally, realization and horror arrive together. The orange is flame, heat, the sound, the roar, a challenge in their ancient tongue. But now it's too late for escape. The dragon is upon me, fire and darkness descending like a thunderbolt. And not just any dragon, but the dragon, Aldrin, the world eater, the dragon who devours both the living and the dead. And then I would wake up and hope that it was just a dream, but know that it was not. What do you need, Dragonborn? If they had their way, you do nothing but sit up on their mouth. The Greybeards are so afraid of power. Think about it. Have they tried to stop? No. Trust me, there is no need to be afraid. The Thalmor hunted us down, remember? But we have a headquarters of a sort now. We will rebuild the blades. If you find anyone you think would make a good... Remember, though, being a blade is a lifelong commitment. Their loyalty has to be with us once they're in. Are you sure? I'll need to ask them to take an oath to leave their old life behind and stay here from now on. Right. Lidya'yı vermem ya. Lidya'yı şimdilik vermem. Did you need something? Haven't you been paying attention to anything? If we can just find out what this... or not. There's no guarantee. May the scales of the dragon kind splinter at the touch of your... That's all there is to it, Dragonborn. Good luck. Goodbye. Peki. Ben bir yemek yiyip geliyorum müsaadenizle. Geldiğimde 37 dakika olmuş. Bir saate tamamlarız. Görüşmek üzere. Gelince buradayım. Evet. Kaydımıza devam edelim. Kaldığımız yerden. Şimdi bir tane pasif görevimiz var artık. Biliyorsunuz şeye, Delfin'e takipçi getirme. Burada bekle bile diye. Ben şimdi Delfin'e takipçi şöyle getireceğim. Evet, Rift'e geldik. Hoş geldik. Yine mi ya? Divines. Oh, thank you. Divines bless you. Fine folks. Dug your own grave. Kaos. Kaos. My husband Bercy will be the A death fine of me. day to you, He friend. spends too much You time already worrying about appear to have Riften and someone not with enough you. about himself. Ya ama. Neyse başka zaman. Yapacaktım da şimdi. Buradan oraya gir, arka kapıya geç, Lidya'yı al, geri git, Lidya'yı White Run'a bırak. Çok iş. Lidya'yı alalım. İşte neydi görev? Ejder Doğan değil de Ejder Doğan'da bambaşka bir diyara gideceğiz çünkü. Hazır bu diyardayken buradan bir görev yapalım. Şeye DLC'ye geçip Şafak Muhafızı lideriyle konuşalım. Şafak Muhafızı Downguard DLC biraz kısaydı galiba. Skyrim'de konseyi nasıl topluyorduk?
Yani herhalde o kadim tomarı mecbur açacağım gibi de konseyi bir We heading toplasam out? iyi olur. As you command, my Thane. Gidip kadim tomarı açacağım ya. Sürekli karar değiştiriyorum. Tamam, Delfin'e bir şey takipçi götürürüm. Ayvalan. Sıkıntı etme, dert etme, tasa etme. Bir de yıkımı falan 90'a getirince bir görev çıkması lazım. Bir şey. Şöyle birazcık geri gideyim. Anam, gidemedim. Heh, klavye çünkü içeride kalıyor. Saturnax. Seninle bir sohbet edelim ortam. You have it. The Kell, the Elder Scroll. Tidkrech Kalos. Time shudders at its touch. There is no question. You are doom-driven. Kogan Akatosh. The very bones of the earth are at your disposal. Go then. Fulfill your destiny. Take the scroll to the time wound. Do not delay. Alduin will be coming. He cannot miss the signs. Peki. Tomarı şöyle açalım değil mi? Hadi bakalım. Ohohoho. Bu o bölüm mü? Today, Alduin's lordship will be restored. But I honor your courage. Krithwolf Akrin. Die now in vain. Nasıl öldü ya? A glorious day, is it not? Have you no thought beyond the blooding of your blade? What else is there? The battle below goes ill. If Alduin does not rise to our challenge, I fear all may be lost. You worry too much, brother. Victory will be ours. Why does Alduin hang back? We've staked everything on this plan of yours, old man. He will come. He cannot ignore our defiance. And why should he fear us, even now? We blooded him well. 4 of his kin have fallen to my blade alone this day. But none have yet stood against Alduin himself. Both Sori, Birker. They did not have Dragonrend. Once we bring him down, I promise, I will have his head. You do not understand. Alduin cannot be slain like a lesser dragon. He is beyond our strength. Which is why I brought the Elder Scroll. Feldir, we agreed not to use it. I never agreed. And if you are right, I will not need we will it. deal with Alduin ourselves. We hear it now. We shall see soon enough. Alduin approaches. Tarudis Ani. Him hind paliv. Zuu hindan. Let those that watch from Sovngarde envy us this day. Nifarim Jul. What have you done? What twisted words have you created? Tarudis Armax. My teeth to his neck.
in terror. You feel for the first time Oo, Kradin! Skyrim will be free. Arthur Max nerede? Aha. Kemirdi kadını. It's no use. It's a scroll they'll do. Now. Hold Alderman on the wing. Sister Hawk, grant us your sacred breath to make this contract heard. Begone, World Eater. By words with older bones than your own, we break your perch on this age and send you out. You are banished. We shout you out from all our endings unto the last. You are banished. You are banished. It worked. We did it. Yes, the World Eater is gone. May the spirits have mercy on our souls. Aldığın geldi iyi mi? My belly is full of the souls of your fellow mortals, Dovahkiin. Şimdi ama Lydia'nın ölmemesi için büyü değişikliği yapmam lazım. Hangisi ya? Yanılsamada mı? Moral verme. Ha burada zaten ya. Moral vermeyi 7'ye koyayım. And await your fate in Southern God. You are too late, Alduin. Ya Lydia yok. Arthurnax, my power has waxed, while yours has waned. Şurada Ejder iksirimiz vardı. Ama o diğeriyle aynısını veriyor galiba. Nihai iksir basalım. Never again. Use Dragon Red Dovahkiin. Benden şey alabiliyoruz mu ya? İşi fantaziye dökelim. Bug'a mı girdi? Ha, artık işlemiyor. Arthurnax gelecek o zaman. İn artık. Vurup düşüreceğim bak.
You truly have the voice of a Dova. Alduin's allies will think twice after this victory. Ni livrach hin moro. True, this is not the final Krongra victory, but Ben tek başıma beynine vurdum. Alduin in open battle. Alduin always was Pahlok, arrogant in his power. Uznagar par. He took domination as his birthright. Bak ne diyor? This should shake the loyalty of the Dove who serve him. Yes, one of his allies could tell us. Motamus, lakin onlardan birini Alduin'e ihanet etmesi için kandırmak kolay olmayacaktır. Be so easy to convince one of them to betray him. Perhaps the Hafkasayun, the palace in Whiterun, Dragon's Reach. It was originally built to house a captive Dova. A fine place to trap one of Alduin's allies. Aynen, Dragon Reach. Bir saniye durduruyorum. Hemen geliyorum. Geldim hemen. Evet. Ne dedik? Patronax dedi ki bir ejderi şeye çekmen lazım, tuzağa. Gidelim çekelim. Alduin'in ağzına gömçürdük 2 tane. Ejder konağa gidiyoruz. Gitmeyelim. Hayır. Patronax'la konuştuk. Esbern'le ve şeyle konuşacağım. Veya diyordu ama ben yine de konuşsam olmuyor mu? Arngeir'le mesela. Şuradan gideyim bir. Arngeir'le bir konuşmayı deneyeyim. Esbern'le konuşmayı deneyeyim önce. Kız, ben Alduin'le dövüşürken niye kaçtın? Tabii Alduin bizim bu kadar gelişmiş olduğumuzu hiç beklemiyordu. Nasıl gömçürdük ağzına. Delfin burada. Esbern nerede? İçine bir daha şey geldi. Did you find the Elder Scroll? What happened when you took it back to the throat of the world? He must have returned to Sovngarde to feed on the souls of the dead. If you don't find him soon, he'll return stronger than ever. The Jarl's palace in Whiterun? Although it might be difficult to persuade the Jarl to allow you. I'm sure you'll manage, though. If you can defeat the World Eater, surely sweet-talking the Jarl of Whiterun isn't beyond. I'm afraid there's a further problem, a serious one. I've discovered who the Greybeard's leader really is. He's a dragon. Not just any dragon, but the right hand of Alduin. The Blades have been hunting him for centuries, but he was protected by the Greybeards. And then the Emperor. Justice demands that he die for his crimes. Until he is dead, I'm afraid my oath as a Blade prevents me from offering you aid and comfort. Haven't you been listening? There, he devours the... Justice can be harsh. Patronax was the author of many atrocities during the Dragon War. Crimes great enough to be True, he turned traitor to Alduin and helped overthrow the Dragon Cult, but that does not excuse whether or not he has truly repented or merely acted to save him. O nasıl bir adaletmiş lan, işine bak. İşine bak. Tabii ki de öyle bir şey olmayacak. Adam binlerce kişiye şey öğretsin. Yani Ejder. Kadim dil. Nida öğretsin. Sen belki onu öldür.
İşine bak lan. Ben kimseden emir almam. Senden de yardım istemiyorum. İşine bak. Seni ben zaten oradan aldım çıkardım. Fare gibi yaşıyordunuz sıçan yolunda. Arngeir'la da konuşalım. Hani bütün görevin bütün şeylerini yerine getirmiş olalım. Alduin? We heard the Dragonrend shout from here. You defeated him? I feared as much. I thought it was him we saw flying east after your battle. Ah, Dragon's Reach. There are many difficulties, but although I fear the Jarl, remember, the way of the voice trains you for more than battle. Indeed, we believe that battle is the... May the strength and truth of your voice serve you well. Breath and focus. The old tales say that he can... You must find out how he does this before he regains his strength and returns. Now you see why I've warned you against them bloodthirsty barbarians. Yes, but understand, during the days of Alduin's rule, if not for Paarthurnax, Alduin could not have been overthrown. It was he that first taught men to use the Thu'um. Kinnereth has placed the voice of wisdom within you, Dragonborn. All you need do is learn to listen to it, and your path will be... Yes, if not for Niye aynı menüye Alduin tekrar could not have tekrar been geliyor? Kinnereth has placed the voice of... Tamam. Sky? Öldürmeyeceğimi söyledim buna da. Öldürmeyeceğim abi ya. Ne öldürmesi? Saçmalamayın. İnsanlara adam gelip nidayı öğretiyor şeyi yenmemiz için. Alduin'i. O söylemesi Alduin'i yalımlar. Nerede? Böyle enayi gibi kadim tomar açıp dururlardı işte. Ötele. Alduin de her gittiğinde Savungard'da milletin ruhunu kemirir. Güçlenir geri gelirdi. Böyle malca iş mi olur? Ben buraya her şeye son vermeye geldim. Kötü olan. Bunlardan biri de yalımların saçmalıkları. Hizmet edeceksiniz, adam gibi edeceksiniz. What is it that you need? I must have misheard you. I thought you asked me to help Doğru trap a anlamışsın. dragon in my palace. Of course. You already saved Whiterun from that dragon. I owe you a great deal. But I don't understand. Why let a dragon into the heart of my city when we've been working so hard to keep them out? Alduin, the World Eater himself. But how can we fight him? Doesn't his return mean it's the end times? I don't know about such things, but I heard... Now what's this nonsense about trapping a dragon in my palace? I want to help you, Dragonborn, and I will, but I need your help. Ulfric and General Tullius are both just waiting for me to make a wrong move. Do you think they will sit idle while the dragon is slaughtering my men and burning my city? No. I can't risk weakening the city while we are under the threat of enemy attack. I'm sorry. Then I would be glad to help you with your mad dragon trap, but getting both sides to agree to a truce will be difficult at this point. Şimdi görev istediğim yere döndü. Şu konseyi bir halledelim. Devamını zaten savaş kısmına girmeyeceğiz. Bunun araya DLC sokacağım. They are respected by all Nords. High Hrothgar. If the Greybeards were willing to host a peace council, then maybe Ulfric and Tullius would have to listen. Aye, Dragonborn. Maybe you can stop the dragons and this war into the bargain. According to legend, Jarl Olaf One-Eye it was. They say he shouted it into submission in single combat atop Mount Anthor. Numenex was the dragon's name. That's his skull decorating. My men will be ready when you are, Dragonborn. You have a truce to arrange first, eh? Doğru. Biraz totom kızarsın.
don't mind. I've got a city. Father says I'm too young to train with the sword, so I practice with Father says I'm too young to Şuradan hemen Ayhıvakara gidelim. Bu bölümde konseyimizi gerçekleştirelim umarım. What's the hurry? Çok acelem var. Şu silahlarıma hız kazandıran şeyi, nidayı buraya koyayım da. Tamam lan. Sen de Dovahkiin'de. Dovahkiin der misin? Bir inletin şuraları Dovahkiin diye ya. Dovahkiin. Sky, guard you. You misunderstand our authority. The Greybeards have never involved themselves in... I see. The dragon will lead you to Alduin, but without the Jarl's help. Paarthurnax has made the decision to help you. Even the Greybeards must bend to the winds of change, it seems. So be it. Tell Ulfric and General Tully we will see if they still remember us. Deliver the message to the warring parties. If they will listen, I will do what I can to bring them to terms. Adams. Sen adamsın. Biraz angarya ama yapacak bir şey yok. Ulfric. Yemin eti bir rafa kaldıralım artık. Önce bir konseyde milletin yaklaşımını görelim değil mi? Dovahkiin. They don't all support you. Damn the Jarls. They demand the moot. And damn the moot. We should risk Her şeye lanet olsun. Bu ne lan? The Empire thinks it holds Valkyrie from us, but the souls of Skyrim's bravest are buried there. It's about time they turn their gaze from the heavens back to our bleeding homeland. What do they want? I have the greatest respect for the Greybeards, of course, but the political situation is still delicate. I can't afford to appear weak. I can't agree to this unless Tullius himself will be there. Alduin, the world eater of song and legend. If that's true, well, it changes the situation, doesn't it? Even Tullius may be forced to talk sense in the face of such a threat. Yes, I'll give Tullius one more chance to quit Skyrim with his tail between his legs. All the more reason then. The crown would legitimize your claim. Nasıl ikna ediyorum ama? The crown doesn't make it. Bu muydu ya uza diyen? Divines bless you. Oh, thank you. Bu değilmiş. Eyvah. Divines bless your kind. The only people around who aren't. Hey, watch it. Tullius. Dur kalesine girdik. Daha önce girmiş miydik biz bu kaleye? Yok. The Emperor has been murdered right here in Skyrim. Burayı bir kurcuklayalım.
Bu ne lan, işkenceler bilmem neler. Ne yapıyorsunuz la siz? Stormcloak mu? Öldürmüşler ya. By the gods, the Emperor's been murdered. On his own ship, moored in the inlet. It was the Dark Brotherhood. There was nothing we could do. Ne büyük yermiş ya. İncine cincine bakayım diyorum da Skyrim'in karakteri palla. Çalmayacağım bir şey tabii. Heh. Buradaki şeyleri açmanın yolu yok mu ya? Burada kimse yok mesela, bunu açamam. Let me guess. Someone stole your sweet roll. Ben senin anahtarını çaldım. Kadınla konuşamıyoruz mu ya? I mostly deal with petty thievery and drunken brawls. Been too long since we've had a good bandit raid. Salak anahtarın elimde, her yeri açıyor. Ama bir tek haydudun olduğu yeri, yani mahkumun olduğu yeri açamadım. O da elf için ilginci. Değil mi? Elf. Bir şey deneyeceğim. Bu kapılardan geçme muhabbeti var ya, bir geçelim bakalım. Bir Arthur. Say to you, you here for my next interrogation? I got nothing but time. Don't think I don't know what's coming. Don't even think about it. It's only a matter of time before Atar's blade finds my neck. Need some... Yeah, Başka bir şey konuşmuyormuş. Yes? Tamamdır. Buraları gezdik sadece. Yani bunu niye yaptım? Size hani bir kafanızda bir soru işareti olursa, ya bununla konuşuluyor mu, bu ne diyor, bunun olayı neymiş diye merak ederseniz diye bir bakayım, göstereyim dedim. Buralardan geldik, öyle dolana dolana gittik, geri kaleye dönelim. Çok iş. Careful with that fire. Hayır. Ha. Elimdekini diyor. Kılıcın I'm telling baltanı you, şeyini. Ulfric's planning an attack on White. God might get nervous. A He'd man be approaches insane to with try. his weapons drawn. He doesn't I have to wonder. That's not what my What does the scouts Dragonborn report, do sir. once he's summoned by the Every day Greybeards? more join his cause. Can the Thu'um be Riften, taught? Dawnstar, and Winterhold Like any support skill. him. It's not a cause. It's a rebellion. Call it whatever you like, General. The man's going to try to take Whiterun. Jarl Balgruuf. Balgruuf refuses the Legion's I'm right telling to you, I garrison heard the it. city. Howling. On the other Those hand, he werewolf also tales are refuses true. to acknowledge Ulfric. Hail, Out with Summoner. it. Conjure me up Well, a if he war wants to bed. stand outside the protection of the Empire, fine. Let Ulfric pillage The his road city. to Whiterun's not safe General. these days. Lots of You travelers just people and your disappear damn jarls. south of Dragonbridge. Sir, Can't find a trace you of them. can't force a Nord to accept help he hasn't asked for. If Ulfric's making a move for Whiterun, then we need to be there to stop him. Draft another letter with the usual platitudes, but this time share some of your intelligence regarding Ulfric's plans. Embellish if you have to. We'll let it seem like it's his idea. Yes, sir. You Nords and your bloody sense of honor. Sir. Stay sharp. Bir her yere bakıyorum. Sıcacık yok. Issız kente
diyor. Are you lost? Evet. I remember you. You were at Helgen. Speak to Legate Ricka. I suspect we could use someone like you. I see. Then there's nothing further to discuss. If you change your mind, speak with the Legate. I'm originally from Cyrodiil, sent here at the request of the Emperor himself. I'm often ordered to places with problems that need fix. Now, while I'm certain this is all terribly interesting to you, I have important matters to attend to. Speak with Legate Ricka. The Legion's always been here. Without us to keep order, the provinces would fall into barbarism and lawlessness. Especially, take for example Ulfric Stormcloak and his little rebellion. But rest assured, his days are... Ulfric Stormcloak's head rolling away from his life. Controlling the Pale gives Ulfric a port town and takes the pressure off of Windhelm. But it's only a matter of time before... It's good we hold the Reach. Were the rebels to gain control, the silver mines would give them coin to hire more thugs and expand their violence. Aslında şeyleri müsaade etseydim ele geçirmeleri için. Rebellion'lara. Palmorları da öldürdü. Gerçi öyle bir şey var mı? Controlling the Pale gives Ulfric a port town and takes the pressure off of Tamam. Windhelm. Dur. But the Greybeards, what do those old hermits want with me? İhtiyar keşişler. Why, there's nothing to discuss as long as that traitor Ulfric is in arms against his rightful emperor. They are getting to be a problem. But I wasn't sent to Skyrim to fight dragons. Ya sen ne salak bir adamsın ya. My job is to quell this rebellion, and I intend to do just that. Dragons or no dragons. You may have a point. It's getting difficult to even move troops around without attracting a dragon attack. By all accounts, the Stormcloaks are suffering just as badly. Even Ulfric might see the sense of a truce under these conditions. Yes, fine. I'll come to this Greybeard Council. For all the good it will do. Talking peace with Ulfric? You must be an optimist. Stay sharp. You mean Ulfric's so-called Stormcloak rebellion? The Nord Kings. Oh, excuse me, Jarls. They can't seem to control their own people, so the Legion has stepped in to keep order. Sadly, the Empire's stretched a little thin these days, and we've gotten very few reinforcements. So we've been forced to recruit locally. But rest assured, citizen, we'll put an end to this uprising, and things will get back to normal soon enough. Until next time. Hadi görüşürüz. Tamam, bu ikisini de ikna ettiğimize göre. Called a peace council at High Hrothgar. Can you believe it? Both Ulfric Stormcloak and General Tullius have agreed to go. Lan daha yeni konuşma bitti be. Allah Allah. Ne çenesi düşük milletmişsiniz ya. Delfin de geliyor. Delfin niye geliyorsa? Siz niye geliyorsunuz gebeşler? Ben çağırdım mı sizi? Bu arada şunu bir kapatayım da şu delfinin kafasındaki şey bir gitsin ya. You'll have to speak up. I'm a little deaf in my right ear. We have nothing to talk about and make your choice, Dragonborn. You're either here's the big picture. He helped Alduin enslave our ancestors. He may have betrayed. We can't afford to give Parthenax the opportunity to betray us in turn and return to his old master. Karşınızdayım lan. İkinizi de öldüreceğim.
Ya şu arkası niye sürekli hareketli ya? Ben uyuz oluyorum burada. Dur bakayım, orayı siyahlaştırabilir miyim? Oynasa bile siyah gözüküyor. Şu tarafım değil mi? Hı, hadi. Tamam. Ve diğer moruklar nerede? Ezberle Berfin geldi. So, you've done it. The men of violence are gathered here, in these halls whose very stones are dedicated to peace. I should not have agreed to host this council. The Greybeards have no business involving ourselves in such matters. Peace? I doubt it. They may put their weapons down for a moment, but they are not yet tired of war. Far from it. Do you know the ancient Nord word for war? Season unending. But regrets are pointless. Take your seat at the council table, and let us see what wisdom we can find among these warriors of Skyrim. You know why we're here. Are you going to let us in or not? You are not invited here. You are not welcome here. We have as much right to be at this council as all of you. More, actually, since we were the ones that put the Dragonborn on this path. We know what path you've set him on, but he has made a different choice. Paarthurnax is still safe from your malice. For now. The Blade's memory is long, as you know. Delphine, we're not here to rehearse old grudges. The matter at hand is urgent. Alduin must be stopped. You wouldn't have called this council if you didn't agree. We know a great deal about the situation and the threat that Alduin poses to us all. You need us here if you want this council to succeed. Very well. You may enter. Oo, kimler burada? And so we meet again. But this time I know who and what you really are. I never thought I'd ever willingly stand in the same room with Tullius again. At least not without a weapon in my hand. Senin niye silahın var When lan? has any good ever come from talking to the Empire? If you can arrange an end to the fighting, Dragon's Is Reach everyone is here? at your Let's get this disposal. started. I'm here because it's required of me. But there's nothing to be gained by talking to that murderer. I'm glad I finally got a chance to see this place. Why delay? Now that everyone is here, please take your seats so we can begin. I hope that we have all come here in the spirit You of... insult us by bringing her to this negotiation? Your chief Talos hunter? That didn't take long. Here, here. I have every right to be at this negotiation. I need to ensure that nothing is agreed to here that violates the terms of the White Gold Concordat. She's part of the Imperial delegation. You can't dictate who I bring to this council. Please, if we have to negotiate the terms of the negotiation, we will never get anywhere. Perhaps this would be a good time to get the Dragonborn's input on this matter. By Izmir's beard, the nerve of those Imperial bastards, eh? To think that I would sit down at the same table with that Thalmor bitch. Either she walks or I do. I'm glad we agree on this. Very well, Ulfric. Enjoy your petty victory. The Kalk git lan Thalmor buradan. will treat with whatever government rules Skyrim. We would not think of interfering in your civil war. Ha! Skyrim will never bow to the Thalmor. Unlike your Imperial friends here. You're lucky I respect the Greybeard's counsel, Galmar. Legate,
We represent the Emperor here. Sorry, sir. It won't happen again. Now that that's settled, may we proceed? I have something to say first. Here we go. The only reason I agreed to attend this council was to deal with the dragon menace. There's nothing else to talk about. Unless the Empire is finally ready to renounce its unjust claim to rule over the free people of Skyrim. I knew he wouldn't be able to resist. A temporary truce to allow the Dragonborn here to deal with the dragons, nothing more. I consider even talking to the Empire a generous gesture. Are you done? Did you just come here to make speeches, or can we get down to business? Yes, let's get this over with. Are we ready to proceed? Jarl Ulfric, General Tullius, this council is unprecedented. We are gathered here at the Dragonborn's request. I ask that you all respect the spirit of High Hrothgar, and do your best to begin the process of achieving a lasting peace in Skyrim. Who would like to open the negotiations? Yes, let's get down to it. We want control of Markarth. That's our price for agreeing to a truce. So that's why you're here, Ulfric? You dare to insult the Greybeards by using this council to advance your own position? Jarl Elisif. General, this is outrageous. You can't be taking this demand seriously. I thought we were here to discuss a truce. Elisif, I said I'd handle it. Ulfric, you can't seriously expect us to give up Markarth at the negotiating table. You hope to gain in council what you've been unable to take in battle, is that it? I'm sure Jarl Ulfric does not expect something for nothing. Yes, that'd be entirely out of character. Want in return? Wait, General, you don't intend to just hand over Markarth to that traitor? This is how the Empire repays us for our loyalty? Enough. First, let's be clear. This council wasn't my idea. I think it's a waste of time. You are a traitor to the Empire, and deserve a traitor's death. But I at least will negotiate in good faith. Since we're all here at your request, I'd like to hear what you think Markarth is worth. Downstar. Sana daha yakın. Vadi kenti versem çok uzak. Vadi kent. Downstar'da kim vardı? Downstar'daki koyu bir şeydi de Stormcloak'cuydu. Yani kuzeyliydi de şeydeki kadındı değil mi? Riften'daki. Markarth burada. Downstar'ı verirsem taraflı olacağım. Vadi kenti verirsem tarafsız olurum. Daha şey olur. The rift would help secure our communications with Cyrodiil and threatened Ulfric's southern flank. The Dragonborn has spoken, Tullius. Markarth will be ours. Now we'll see if there's anything behind your talk of good faith. You disappoint me, Dragonborn. I accepted your invitation on trust in your good name. But it seems you intend to favor Ulfric. Nasıl ya? I can... Hayır. Öyle bir şey yok abi. Ben öyle olmasını istemiyorum ki. Ben tarafsız düşünmeye çalıştım. Markarth oradayken gerçi şey yapalım ya. Bunu kaydedelim böyle. 69. Bu 71 olacak. Abi. Yine yükle yaptım ya. Ta nereye gidiyor? Neyse Allah'tan şeyin başında o masaya girerken şey yapmıştık. Şimdi elemanları gönderirim zaten, onun orada işi yok. Yani Skyrim halkı değil o. Skyrim'den biri olsa Tullius'un da normalde olmaması gerekiyor da. Hadi yine Tullius'u neyse dedik.
I'm glad I finally got a I'm chance here to because see it's this. Is everyone here? You Let's can get this arrange started. an end. And so we meet again. We must succeed. I never thought I'd When has ever any will good ever stand come in from the talking city. to the Dovahkiin? Not without a weapon in my hand. Tamam, konuşmanız bittiyse hepinize bir selam verdim. Oturun masaya. Now that everyone is here, please take your seats so we can begin. Şimdi şöyle yapacağım. Erenlerini zaten göndereceğim. All come No. here in the spirit You of... insult us by bringing her to this negotiation? Your chief Talos hunter? That didn't take long. Here, here. I have every right to be at this negotiation. I need to ensure that nothing is agreed to here that violates the terms of the White Gold Concordat. She's part of the Imperial delegation. You can't dictate who I bring to this council. Please, if we have to negotiate the terms of the negotiation, we will never get anywhere. Perhaps this would be a good time to get the Dragonborn's input on this matter. By Izmir's beard. The nerve of those Imperial bastards, eh? To think that I would sit down at the same table with that Thalmor bitch. Either she walks or I do. I'm glad we agree on this. Very well, Ulfric. Enjoy your petty victory. The Thalmor will treat with whatever government rules Skyrim. We would not think of interfering in your civil war. Ha! Skyrim will never bow to the Thalmor. Unlike your Imperial friends here. You're lucky I respect the Greybeard's council, Galmar. Yine şuranın başa sarmasına çok gıcık We oldum ya. represent the Emperor here. Sorry, sir. It won't happen again. Now that that's settled, may we proceed? I have something to say first. Here we go. The only reason I agreed to attend this council was to deal with the dragon menace. There's nothing else to talk about. Unless the Empire is finally ready to renounce its unjust claim to rule over the free people of Skyrim. I knew he wouldn't be able to resist. A temporary truce to allow the Dragonborn here to deal with the dragons, nothing more. I consider even talking to the Empire a generous gesture. Are you done? Did you just come here to make speeches, or can we get down to business? Yes, let's get this over with. Are we ready to proceed? Jarl Ulfric, General Tullius, this council is unprecedented. We are gathered here at the Dragonborn's request. I ask that you all respect the spirit of High Hrothgar, and do your best to begin the process of achieving a lasting peace in Skyrim. Who would like to open the negotiations? Yes, let's get down to it. We want control of Markarth. That's our price for agreeing to a truce. So that's why you're here, Ulfric? You dare to insult the Greybeards by using this council to advance your own position? Jarl Elisif. General, this is outrageous. You can't be taking this demand seriously. Yo, Rift'in daha adildi. Markarth sol altta. Yani güney batıda. Rift'in güney doğuda. Yani karşılıklı bunlardan burayı alıp bunlardan da burayı verdin mi? Adil gibi geldi bana ama. Şimdi Pale'ı versen bu sefer de bu söver, bak gör. Yes, that'd be entirely out of character. Pale dediğimizde Downstar işte. General, you don't intend to just hand over Markarth to that traitor. This is how the Empire repays us for our loyalty? Enough. First, let's be clear. This council wasn't my idea. I think it's a waste of time. You are a traitor to the Empire and deserve a traitor's death. But I at least will negotiate in good faith. Since we're all here at your request, I'd like to hear what you think Markarth is worth. Bakalım. In exchange for Markarth, the source of most of Skyrim's silver. Hardly. Riften seems like a better choice to me. Well fortified, easily resupplied from across Lake Honric, plus all the mead we can drink. Böyle yapalım. I'm glad you agree. I
was starting to wonder whose side you were on here. The Dragonborn has spoken, Tullius. Markarth will be ours. Now we'll see if there's anything behind your talk of good faith. Bak. You Yine bana disappoint me, söyleyecek. Dragonborn. I accepted your invitation on trust in your good name. But it seems you Ben nasıl Ulfric tarafındayım, az önce seninle anlaştık ya. now that this is not a negotiation at all. I know you, Ulfric. If I hand over Markarth, you'll be ready with a new demand. You'll never defeat the Empire, and you know it. But you're willing to sacrifice thousands for your own selfish ambition. Soon enough, I'll have you back under the headsman's axe, and this time there won't be any dragon to save you. As always, the Empire's fine words are worth nothing. Stop! Are you so blind to our danger that you can't see past your petty disagreements? Here you sit arguing about nothing, while the fate of the land hangs in the balance. Is he with you, Delphine? If so, I advise you to tell him to watch his tongue. He is with me. And I advise you both to listen to what he has to say before you do anything rash. Don't you understand the danger? Don't you understand what the return of the dragons means? Alduin has returned, the World Eater. Even now he devours the souls of your fallen comrades. He grows more powerful with every soldier slain in your pointless war. Can you not put aside your hatred for even one moment in the face of this mortal danger? I don't know about the end of the world, but this dragon situation has gotten out of hand. If this truce will help the Dragonborn here put an end to that menace, we both gain. Remember that, Ulfric. Now, back to the matter at hand. You know as well as I do that we can't hand over Markarth on these terms. Swords, bones, where will these demands end? I'm listening. We want compensation for the massacre at Karthwasten. You slaughtered the very people you claim to be fighting for. True sons of Skyrim would never do such things. Damned Imperial lies. My men would never stoop to such methods, even in retaliation for your butchery at... All the blood spilled in this war is on your head. So, Dragonborn, what do you say? I should have known better than to expect you to give us a fair hearing. Once again, the Empire takes the blame for the crimes of others. Bir de ben ne I can't dedim ya? agree to these terms. The Emperor would repudiate this treaty and I would be recalled. Damn Imperial arrogance. Out with it then. We want Kralder removed as Jarl of Winterhold and an Imperial candidate put in his place. What next, Tullius? Shall I just hand over all of Skyrim? I guess I have no choice but to let the Dragonborn decide, although I'm starting to doubt your fairness. So, Dragonborn, what do you say? Ben adil olmaya çalışıyorum ya. I knew I could count on you. Hani Don't hand güvenebiliyordum. me a mug of sheep's piss and call it Colovian brandy. These terms are still not acceptable. You see what talking to them gets us? Let's hear it. Never mind. I can see that these are the best terms we'll get from this council. So be it. The Empire at least puts the greater good above our own interests. It seems we may have an agreement. Jarl Ulfric, General Tullius, these are the terms currently on the table. Markarth will be handed over to Ulfric's forces, Jarl Igmund will step down, and Thungvor Silverblood will become the Jarl of Markarth. The Stormcloaks will withdraw from the rift, allowing Imperial troops unhindered access. Jarl Leila Lawgiver will step down, and Maven Blackbriar will become the Jarl of Riften. Winterhold will be turned over to the Empire, although the college itself will retain its traditional neutrality. You both agree to this? The Sons of Skyrim will live up to their agreements, as long as the Imperials hold to theirs. What about you, Elisif? Are these terms to your liking?
Speak up. I'm sure General Tullius is waiting to do your bidding. I have nothing to say to that murderer. General, you've proven yourself a good friend to Skyrim. I continue to trust that you will do your utmost to safeguard our interests. Thank you, Jarl Elisif. I appreciate your loyalty. These terms blatantly favor the rebels. Everyone here knows that. But the Empire will accept them until the dragon menace is dealt with. After that, Ulfric, there will be a reckoning. Count on it. Come on, Galmai. We have a lot of work to do. Şimdi burada duruyorum. Niye duruyorum? Ya ben bunu İngilizce halinde daha güzel çözmüştüm. Kimse bana kızmadıydı falan. O çözümü size göstermek istiyorum eğer ben yanlış hatırlamıyorsam. O yüzden de Şimdi diğer versiyonunu göstereyim hemen size. Muhtemelen benim yaptığım da buydu. Jarl Elisif. General, this is outrageous. You can't be taking this demand seriously. I thought we were here to discuss a truce. Elisif, I said I'd handle it. Ulfric, you can't seriously expect us to give up Markarth at the negotiating. Şunu bir de sardırma olsa. You hope to gain in council what you've been unable to take in battle, is that it? I'm sure Jarl Ulfric does not expect something for nothing. Yes, that'd be entirely out of character. Want in return? Wait, General, you don't intend to just hand over Markarth to that traitor? This is how the Empire repays us for our loyalty? Enough. First, let's be clear. This council wasn't my idea. I think it's a waste of time. You are a traitor to the Empire and deserve a traitor's death. But I at least will negotiate in good faith. Since we're all here at your request, I'd like to... The rift would help secure our communications with Cyrodiil. Şimdi burada niye böyle kart bastığımda ben aslında şey diyecektim. Yani İngilizcesinden yola çıkarak dedim hani birisi anlatacak galiba orada olanları. Ben ondan sonra karar vereceğim diye düşündüm ama kimse anlatmadı. Adam direkt bana sövdü. Seni adam sandık falan filan bilmem ne. Ben seni nasıl hayal kırıklığına uğrattım lan? Markarth'a karşılık Rift'ını veriyorum. İçinde Maven Karafunda gibi nüfuzlu biri var. Markarth'ta ne var ya? Eğer ben sana Downstar'ı versem tamam. O zaman dersin ki ulan ben koca şehir aldım, sen bana küçük semt verdin. As always, the Empire's fine words are worth nothing. Stop! Are you so blind to our danger that you can't see past your petty disagreements? Tabi buraları da size izletiyorum. Tekrar kusura bakmayın, oraları sararsınız. Birinin nasıl bittiğini gördünüz. Bu da ikincisi işte. Orada mesela orada ne oldu? Bizim tercihlerimiz Ulfric'ten yana kaydığı için en son Winterhold muhabbeti açıldı. Eğer ki bizim tercihlerimiz yani elenmeni burada tutsaydık,
Rift'ını bunlara verseydik, kartbastın vergisini bunlara verseydik, Markart karşılığında bunlar olacaktı. O zaman da Ulfric'e haksızlık etmiş oluyorduk. Bu sefer Ulfric'i memnun etmek için de Mortal'ı, Yalmar var ya, orayı Ulfric'e vermemiz gerekecekmişti. I don't know about the end of the world, but this dragon situation has gotten out of hand. If this truce will help the Dragonborn here put an end to that menace, we both gain. Remember that, Ulfric. Now, back to the matter at hand. You know as well as I do that we can't hand over Markarth on these terms. Sores, bones, where will these demands end? Out with it then. We want compensation for the massacre at Karthwasten. You slaughtered the very people you claim to be fighting for. True sons of Skyrim would never do such things. Damned Imperial lies. My men would never stoop to such methods, even in retaliation for your butchery at... All the blood spilled in this war is on your head. So, Dragonborn, what do you say? Well said. For once you'll actually pay for your crimes. I suppose that's the fairest deal we're likely to get. It seems we may have an agreement. Jarl Ulfric, General Tullius, these are the terms currently on the table. Markarth will be handed Daha over kısa to bitiyor ve daha Ulfric's adil. forces. Jarl Igmund will step down, and Thungvor Silverblood will become the Jarl of Markarth. The Stormcloaks will withdraw from the rift, allowing Imperial troops unhindered access. Jarl Leila Lawgiver will step down, and Maven Blackbriar will become the Jarl of Riften. The Maven ya, Stormcloaks will öldüremedik pay gitti şimdi. appropriate compensation for the massacre at Karthwasten. You both agree to this? The sons of Skyrim will live up to their agreements, as long as the Imperials hold to theirs. What about you, Elisif? Are these terms to your liking? Speak up! I'm sure General Tullius is waiting to do your bidding. I have nothing to say to that murderer. General, you've proven yourself a good friend to Skyrim. I continue to trust that you will do your utmost to safeguard our interests. Thank you, Jarl Elisif. I appreciate your loyalty. The Empire can live with these terms, yes, for a temporary truce, until the dragon menace is dealt with. After that, Ulfric, there will be a reckoning. Count on it. Come on, Domar. We have a lot of work to do. Giving up Markarth is a heavy price for this truce, Dragonborn. I hope it was worth it. Jarl Balgrove. We're counting on you I to make this assume all you are worthwhile. familiar with the I Dragonborn don't much like plan. this truce. Yes, I'm ready to do my part. Just say the word, and my men will help you spring this trap. But the difficulty remains how to lure a dragon to Dragon's Reach at all. Well, that's an excellent question. You haven't overlooked that little detail, have you? Ah, I believe I can be of help here. I anticipated the problem. While you were arranging this meeting, I was busy in the library of Skyhaven Temp, an unguessed trove of lost lore. But the important thing is that the Blades recorded many of them, cross-referencing this with Delphine's dragon burial sites. I believe don't you see? The names of dragons are always 3 words of power, shouts. By calling the dragon with a voice, he will hear you wherever he might be. He's not compelled to, but dragons are prideful by nature and loath to refuse a challenge. Your voice in particular is likely to intrigue this dragon. After your victory, I think it's very likely that he will be unable to... Indeed. I'm no master of the voice, like these worthy gentlemen, but it is written here in this scroll. Odahviing, winged snow hunter, as I read it. As soon as I get back to Whiterun, I'll get my men ready. As soon as I get back to Whiterun, That could have gone worse. Now it's up to you to deliver.
I'm glad you were able to negotiate a truce, but I don't trust Ulfric. He'll break his word as soon You'll as have to to it speak suits up. him. Shout for Odahviing from the Dragon's Reach courtyard. After that, goodbye then. Be careful. Balgruf güya tarafsız. Markartı vermek hiç adil olmadı diyorlar. Sana ne? Tarafsız değil mi? Yes? What is it? Odahviing diyeceğiz. Tamam, 1 saat 45 dakika oldu. Sansür bitti. Şu ejderi de çağıralım. Gerisine sonra. The Greybeards have arranged a truce between the storm. All hail the Dragonborn. I don't know how you talk the Jarl into this plan of yours. I've Allah. got May the my gods eyes. watch over your battles, friend. As I promised, my men stand ready. The great chains are open. My men know what to do. Make sure you do your part. I'm putting my city in your hands. You. Tamam ya, Whispering Lady'ninle de ilgileneceğim. Bir sus. Öncelikle size şuraları göstereyim. Ben hatırlıyorum az biraz. Burada zincir var. Ejderi ben şuraya kadar çekince bu zincirler çekilecek. Bir de şu karşıda var eş. Gördüğünüz gibi bu. Buradan geliyor. Ejderhanın üzerine şlank diye oturuyor. Dragon of yours. We're ready. Hear that? Steady. Steady now. Till it's down. Hadi ya, bu şey niye dolmuyor ya? I will conquer where Alduin failed. Get back! You need to trap it. Kill it. Well inside. Kız öldürme. Nida niye kilitli kaldı öyle ya? All you got? I'm right behind you. Let's get going then. I think it's holding. Horvuta med Kodav, caught like a bear in a trap. I've got your back. All right, what is it? What do you need? I forget.
Okay, got it. The Dova speech. My eagerness to meet you in battle was my undoing, Dovahkiin. I salute your, low cunning in devising such a Gramindol stratagem. Zuubonar, you went to a great deal of trouble to put me in this humiliating position. In Sir Alduin, no doubt you want to know where to find Alduin. Renik Vaza, an apt phrase. Alduin Boval. One reason I came to your call was to test your Thuum for myself. Many of us have begun to question Alduin's lordship, whether his Thuum was truly the strongest. Among ourselves, of course, Muni Mae, none were yet ready to openly defy him. Once Lord Croesus, innumerable pardons, I digress. İyi ya bu ejderhalar. Özür diliyor. Devouring the Silesure, the souls of the mortal dead, a privilege he jealously guards. His door to Sovngarde is at Skuldafn, one of his ancient fanes high in the eastern mountains. Mindoran pa ok midoven avarantil. I surely do not need to warn you that all his remaining strength is marshaled there. Zuulost ofan hinlan. Now that I have answered your question, you will allow me to go free? Serve you? Croesus. There is one detail about Skuldafn I neglected to mention. Only this. You have the Thuum of a Dova, but without the wings of one, you will never set foot in Skuldafn. Of course, I could fly you there, but not while imprisoned like this. Onikan Korav Gain Mirad. It is wise to recognize when you only have one choice. And you can trust me. Zun, free me, and I will carry you to Skuldafn. I'm still amazed that your plan worked. Now, if you don't mind, I've got a city to keep. Sir, you have no idea. Something to tell. You sure about that? You want to let that dragon loose after all the trouble? Your funeral. Someone else is going to have to help you get him back in there again. Kafanı koparım lan, alt üstü bir zincir çektin. Divine smile on you, friend. You know, if you've got the aptitude, you should join the College in Winterhold. All the gods. It seems our enemies have no end of spies, saboteurs, and assassins to send against us. Are you ready to see the world as only a Dova can? Saran Uth, I await your command as promised. Are you ready to see the world as only a Dova can? Zukbrit Uth, I warn you, once you've flown the skies of Kaizal, Doğrudur usta. envy of the Dove will only increase. Amativ mu bokotin stinselok.
Ulan takip etseydik biz de uçarken beraber göreydik ya. O sahneyi izletsene ya. O uçuşu izletsene. Şuna bak. This is as far as I can take you. Grifoth Akrin. I will look for your return. Or Alduin's. Evet arkadaşlar, burada tek başımıza kaldık. Gördüğünüz gibi. Bayağı da burada şeyler var. Tabi buraların hepsini gezmek istiyorum şimdi, nehri falan. Mesela oradaki ne? Nerede o ya? Böyle de saplanmadı. Saplandı mı ya? Nereye gitti şuradaki ya? Ya dur bir yerinde. Ne taraftan geliyorsun ortağım ha? Karar ver. Bunlar hep ölüm lordu, baksana. Ben ne bir yere. Uzaktan okçuluk yapıp öldüreyim de biraz keyifli olsun dedim ama görmüyoruz ki nerede, neyse. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bundan sonraki bölümde buraları bir güzelce şöyle taraya taraya şuradan zannedersem şuraya mı gideceğiz? Ya da buradan şöyle bir yukarı çıkış vardır. Şu aradan geçiş, şuralara çıkış, böyle gidiş falan bir şey vardır. Onları yaparız. School Duff'ını keşfederiz. Ondan sonra da Alduin'in peşini bırakırız. Ya da Alduin'i yok ederiz. Ama Alduin'i yok etmem ya. Son savaşı bırakırım Alduin'le. Biraz ejderler takılsın. Alduin'i en sona bırakırız. Şeye geçeriz.
Standar grubuna geçeriz. Onların işlerini yaparız. Downguard'ı. Ondan sonra da şu sahte Ejder Doğan'ı yok ederiz. Solstime'a gidip sonra Skyrim'e geri gelip Skyrim'i geleceğine yön veririz. Yanlışlıkla elim F12'ye çarptı da videoyu kapattım. Plan bu şekilde olsun demiştim cümlemin sonunda. Lütfen buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi ihmal etmeyin. Yorumda bulunursanız beni memnun edersiniz. Ayrıca zili açarak da videolarımdan her daim haberdar olabilirsiniz. Beğenilerinizi bekliyorum. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek de kendinize iyi bakın ve de hoşça kalın.